Tini yo keha bari kautma khna ye pho krima asuh, nuh ye pho krima asuh khe keha kautma souhphai ha. Mpha se sasaoh ni bsa mkhunoi no búthaih hoihmo ni kautma kasa ye phai ha. Tini 27th June 2026 saltheh wo. Bo búthaihnai ni mmung khe Lalchuan Moma. Brao ni tongthai khe Gonda Toisa sub-division ni bsing khoh yagnai Ultasora VC ni Kanan Kta para ni sei. Abo khe Bru settlement para kta, are khe ba phai kta rao se klái ou. Búthaih yagnai chrai broi bsa ni mmung khe Richika Bru. Borsi khe borsi 13. Tre keha chla bsa ni mmung khe Prismaiha Bru, borsi khe borsi 4. Kautma maimo ni deing yo chrai mkhutham ka ou. Chrai thaoh khe mma ni loge wo khaih ye thanngmo ni baoh ye se thoi ya ye youhruh ou hing ye sa yagphi ou. Khnamo dei ong khe, brao khrouhnoi nouh khongha gbahlai thing yo bihih khe khaih ye ma thannggra ha. Akhe abo dei khe nouh khongha gbahlaimo bai se bsa mkhunoi no búthaih khui ha Lalchuan Moma hing yagnai brouhha. Bini bihih ni mmung khe Romtarung Reang. Khaihslah ya khe bihih bai tre keha bsa pho se thoi de thoi no, kma ong no hing ye se joto lugo ni bkha wo choungmung achai ha. Bo kautma no chung srai srai khe spot visit are khe ba ground report la ye nrao ni buskang wo tuibi yag nai saohthaih tong ou. Are ong mi choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai.